Malawi Today. Watsani nkhanizi masanano ndine Happy Mzembe poyamba nayi mitu yake. President Chakwera wapempha olemba nkhani kuti athandize boma kuthana ndi mchitidwe omwe ukukulira ofalitsa nkhani zabodza maka zokhudza chisankho. Bungwe la Malawi Bureau of Standards ladandaula ndi chidwi chochepa chomwe eni kampani amaonetsa ku komiti ya ISO yoyendetsa ntchito zowunika milingo ya katundu. Mulipata trapadi ya sabata ino imwe milingo akutambasula mtsutso omwe ulipo mboma paganizo logula mafuta galimoto pogwiritsa ntchito njira yodzera ku boma ndi boma linzake kapena ya madobadoba. Mzamasewero mphunzitsi wa Flames wauza osewera ake kuti adzipereke kwathunthu akamakumbana ndi South Africa m'masewero a mpikisano wa CHAN masanawa. Tikhale limodzi ndi zambiri pa izi ndi zina. Mtsogoleri wa dziko la Malawi Lazarus Chakwera wapempha mgwirizano pakati pa boma ndi olemba nkhani kuti athane ndi kuchuluka kwa mphekesera ndi nkhani zabodza zomwe ena akumafalitsa maka zokhudza chisankho ndi ntchito zina za boma. President Chakwera yomwe amayankhula pakadzutsa yomwe anakonzera olemba nkhani ngati mbali ya zochitika pozokumbukira tsiku lolemekeza ufulu wa olemba nkhani lero anati anthu akutaya chikhulupiriro pa boma komanso olemba nkhani kamba kakuchuluka kwa nkhani zabodza zomwe amawerenga m'masamba a mchezo. Wapampando wa bungwe la MISA Malawi ya Gordon Matonga wadandaulira mtsogoleri kuti olemba nkhani akupitirira kukumana ndi zovuta akafuna kupeza uthenga ku ofesi za boma kamba kachinsinsi chomwe chilipo ku ofesizi. Toera Katswiri walemba ripotiri. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wapempha mgwirizano pakati pa ofalitsa nkhani komanso boma pofuna kubwezeretsa chikhulupiriro kamba kakupitirira kuchuluka kwa nkhani zabodza. Chakwera ati chikhulupiriro ndi chofunika pomwe dziko likhale likupita kuchisankho pofuna kuti anthu azipeza uthenga woyenerera. Wapampando wa bungwe la MISA Malawi ya Gordon Matonga wadala nkhani akulephera kupeza uthenga chifukwa cha chinsinsi pakati pa kugwira ntchito m'ofesi za boma. Amatonga nalinso lamulo la chitetezo cha pa intaneti likubweretsa zovuta zatsopano kwa atola nkhani. Iye anapempha mtsogoleri wa dziko lino kuti azikhala ndi misonkhano yambiri ndi atola nkhani komanso kuchititsa mafunso ndi mayankho kwa atola nkhani m'dziko muno monga momwe amachitira ndi atola nkhani akunja. Komanso Amatonga anadandaula ndi ndalama ya chiphaso yomwe nyumba zofalitsa nkhani zimapereka zomwe zimaperekedwa m'madola kunena kuti ndi vuto lalikulu. Mlendo wamkulu munthu unofalitsa nkhani apoti Chiamaka anati ufulu wofalitsa nkhani si mfundo yokha koma maziko a demokrasi. Chaka chino chinali chachinayi kuti mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera akonze chakudya cha mmawa ndi atola nkhani kukumbukira ufulu wa atola nkhani. Zochitika zina pa tsikuli ziphatikiza ulendo wa ufulu wofalitsa nkhani, misonkhano ndi akuluakulu osiyanasiyana komanso madyerero ndi mphoto za MISA madzulo oyeruka. Chakwera aperekanso mphatso ya ndalama zokwana 6 billion kwacha pa madyererowa. Malo mazodya kumbuku mzuzu ndine Toera Katswiri. Tikanalipa za ufulu wa olemba nkhani, bungwe la MISA Malawi lalangiza olemba nkhani m'dziko lino kuti adzipereka mwayi ofanana kwa onse omwe akufuna kudzapikisana pa chisankho cha 16 Seputembala kuti agulitse mfundo zawo pokonzekera chisankhochi. Wapampando wa bungweli a Gordon Matonga poyankhula kuti atha ulendo wa ndawala ku mzuzu ngati mbali ya zochitika pa tsiku lolemekeza ufulu wawo. Wati olemba nkhani ali ndi udindo owunika mfundo za ndale kuti ovota akhale ndi uthenga woyenera asanaponye voti yosankha atsogoleri. Mdziko lino tsikuli likukumbukiridwa pamutu woti atola nkhani kuthandiza ovota kukhala ndi uthenga wolondola kuti adzachite chiganizo choyenera posankha atsogoleri. Adams Udaninge walemba ripoti. Tsiku lokumbukira ufulu wa atola nkhani linayamba ndi ulendo wa ndawala ku bwalo la Mzuzu High Court ukafika ku St. John of God. Poyankhula ndi atola nkhani wapampando wa bungwe la MISA Malawi a Gordon Matonga asindika kufuna kuti atola nkhani mdziko muno ayenera kupereka mwayi wofanana kwa anthu amene aonetsa chidwi chofuna kuzayima nawo pa chisankho ndi cholinga choti athe kugulitsa mfundo zawo. Amatonga anafotokoza kuti atola nkhani ali ndi udindo wakulu woyenera kuzukuta mfundo ndi cholinga choti anthu amene azaponye voti ayenera kukhala ndi chiganizo chabwino. Atola nkhani ali ndi udindo wambiri woti anthu apeze information
mayenera kuti chisankho chikuyenda bwanji kuti aziwenso kuti andale akupereka mauthenga kuti ani manifesto awo maagenda awo amene afuna azakwaniritsa zawo mboma ndi otani atangani ndikwapemba kuti si ntchito yongotenga zimene anena andale ndikukazipereka kugulu ali ndi udindo ofunikira kwambiri kuti apange analyze azizukute zinthu zimene akutenga andale zizopereka kugulu kuti ndizoona zingathandiza Malawi zithandiza kuti pamene Malawi apita kukavuta pa 16 September chaka chino akhale ndi chithunzithunzi yeniyeni kuti dziko lino timayifuna ndi chani. Mmodzi mwa atolankhani amene anali nawo pa ulendo wa ndawalawu Collins Mtika asindika kuti atolankhani ayenera kugwira ntchito yawo mosakondera wina aliyense. Tsiku lokumbukira ufulu wa atolankhani m'dziko muno lifika pa mponda chimera madzulo ano ku Grand Palace mzinda wa Mzuzu kumene atolankhani amene achita bwino magawo osiyanasiyana akuyembekezeka kukalandira mphatso. Malo mwa Zodiac ndi Adams Clement Undali. Unduna ona za mayendedwe ndi ntchito wati mayendedwe abwino ndi ofunikira kwambiri pa chitukuko cha dziko kamba kuti amathandiza kutukula chuma. Wachiwiri kwa nduna mu undunawo wa Stephen Baba Malondera ndi wanena izi ku Lilongwe pamwambo okhazikitsa kampani yatsopano yotchedwa Gogo yomwe ithandiza kulumikitsa makasitomala ndi omwe amagwira ntchito zonyamula pa ulendo monga mataxi ndi basi zapamwamba. Malawi kuno ndi upangido umene maiko ena kumachitika ndithu ndi kwakhala kuchitika tikayenda timakapeza kuti kumalo kwa chilendo kumene wafika ngakhale unalibe wina aliyense kuti asakutenge ku airport koma ukakhala kuti uli ndi ndondomeko imene ndikuthekera kumeneko mwapezeka kuti wapeza taxi ndikuwapita kumene ukutha kufuna kupita. Ndi timufuna tiyamikire kwambiri anzathu amenewa Gogo kuti atipasa upangido umenewu komanso ndipezerepo mwayi kunena kuti anthu akunena kusakubwera ndi madrayiva ayi oyendesa magalimoto amenewa ndi wina aliyense m'Malawi amene ali galimoto amene akuona kuti akaweruka mwina mangokhala kaya kusundika ntchito kuzapanga ndondomeko zonse zoyenereka kuchita register wapeza kuti nawonso mwakatenga anthu makasiya kwina ndi kwina malo mokuti zingokhala pa khomo makayira zinthu zavuta izavuta njira ina imene yatipeza ndi imene achinyamata amene muli ndi magalimoto bwerani tiyeni athandize anzathu amenewa Agogo kuti inozi tichitire ubwino pamene tikutenga anthu choka mbali ina kupita mbali ina zitithandizanso kuti tizipeza kangachepe kamene tingasamalire manja athu komanso zitithandiza kuti dziko likathe kupeza mtolo wapo kupeza kuti nzika zake zikhale kuti zochita zokhazikika. Wachiwiri kwa nduna mu unduna wa za ntchito ndi mayendedwe a Stephen Baba Malondera. Wapampando wa kampani ya Gogo Technologies Malawi Dr. Enson Lwesia wati ndondomekoyi ikufuna kupereka njira zothetsera mavuto amayendedwe pogwiritsa ntchito zinthu zomwe zilipo m'dziko lino. Njira zoterezi zinayamba kale kugwira ntchito m'mayiko ngati America, Uganda ndi China ndipo zathandizira kwambiri pa chitukuko cha chuma. Bungwe lona za milingo ya katundu lati ndizodandaulitsa kuti akuluakulu a kampani zakuno ku Malawi sayika chidwi kutenga mbali m'makomiti omwe amayendetsa ntchito zowunika milingo ya katundu Conformity Assessment Committee la bungwe la ISO. Mkulu wona za milingo ya katundu ku Malawi Bureau of Standards a Glory America wati Malawi ali ndi mabungwe amene amayang'anira za katundu koma ambiri sakuchita nawo ntchito yopanga malamulo apa dziko lonse. Kuri bungwe imene imachedwa ISO, International Organization for Standardization, imapanga milingo ya international pa international level. Imene timapangira Malawi tindima Malawi standards, kuiso ma international standards amene apangidwa ndi ISO. ISO ndi one of them, ndi mmodzi amene apanga international standards. Ndeno tikufuna Malawi azitengapo mbali popanga milingo yepe sukasala pansiro nkuti atenge mbali kupanga milingo imene popanga milingo imene pakufunika tigwise ntchito ndondomeko imene anayika kale kuti no ziko ngati Malawi litautengapo mbali kuzera mu komiti imene upangamira yofanana ndi imene komiti ya ISO imene ti ISO Casco committee noti Malawi muno tikhandi ISO Casco mira imene upanga zofanana kuti tizitautenga maganizo anthu a Malawi ndi ma-experts a Malawi ndi kubayika mchani mu international standard. Mkulu wona za milingo ya katundu ku Malawi Bureau of Standards a Glory America. Mukumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo masanano muli ndine Happy Mzembe. Tisanapitire ndi nkhanizi tionenso mitu yake.
mulipoti lathu apati ya sabata ino imwe Piringu akutambasula mtsutso omwe ulipo mboma paganizo logula mafuta agalimoto pogwiritsa ntchito njira yodzera ku boma ndi boma linzake kapena emadobadoba. President Chakwera apempha olemba nkhani kuti athandize boma kuthana ndi mchitidwe omwe ukukulira ofalitsa nkhani zabodza maka zokhudza chisankho. Bungwe la Malawi Bureau of Standards ladandaula ndi chidwi chochepa chomwe kampani amaonetsa ku komiti ya ISO yoyendetsa ntchito zowunika milingo ya katundu. Mzamasewero mphunzitsi wa Flames wazosewera ake kuti adzipereke kwathunthu akamakumana ndi South Africa m'masewero a mpikisano wa CHAN masanawa. Mkati mwa vuto lakusowasowa kwa mafuta agalimoto mdziko lino, adindo mboma akusemphana pa maganizo pa nkhani yoti kodi njira yabwino yokhazikika yothana ndi vutoli ndi itiyo. Pomwe adindo ena kuti apeze kugula mafuta ku mayiko aluya komwe akutchipa mwina kanayi mtengo omwe dziko lino linagulira mafuta awo kudzera ku dziko la Kenya. Ena kuti izi sizoona kwenikweni ndipo ndi bwino kuti boma lipitirize kugwiritsa ntchito amkhala pakati. Mulipoti athu apati sabata ino imwe Piringu akutsatira nkhani molingana ndi thandizo la mtsogoleri wa dziko lino President Lazarus Chakwera yemwe adalamula kuti dziko la Malawi tsopano lidzigula mafuta pogwiritsa ntchito migwirizano ndi mayiko ena osati pogwiritsa ntchito msika wa chipandepande. Suzana Mbulaji Soko samvetsa kuti nchifukwa chani ulendo uliwonse akapita kukagula mayeso amakapeza kuti ali pa mtengo ina. Mavuto mdziko lino alipo ndalama zakunja, chakudya, fetereza komanso mafuta agalimoto. Awatu ndi mavuto andale. Panopa ndi mavuto amene akukhuza miyoyo ya anthu muno Malawi. Kuti machesa akafike kwa bibi kulunda msitolo yomwe amapitako Suzana pamafunika mafuta agalimoto. Kusowa kwa mafuta awa kumayimitsa zinthu, kumachititsa kukwera kwa mitengo, kumayambitsa phokoso ndipo kungayambitsa chipwirikiti pakati pa anthu mdziko. Mafuta agalimoto si nkhani yachibwana ayi, ndipo ndi mmodzi mwa katundu osowekera osati kufunika chabe. Mafuta amafunika kuti azikhalapo nthawi zonse. Mafuta agalimoto ndi nkhani yachitetezo mdziko. Dziko la Malawi lilibe doko, lidazungulidwa ndi mayiko ena mbali zonse, likuvutika pa mafuta. Poyesa kupeza yankho lokhazikika pa vutoli, pa 27 Novemba chaka chatha, President Lazarus Chakwera analingiza kuti tsopano boma lake lidzigula mafuta pogwiritsa ntchito mgwirizano wa boma la Malawi ndi maboma a mayiko omwe amayenga ndi kugulitsa mafuta G2G, osatinso kugwiritsa ntchito madobadoba. Time for us to take a different approach. For this reason, my administration has decided to begin the process of transitioning Malawi from the open tender system for procuring fuel to a government-to-government arrangement that will make our access to fuel more secure. Ulu kunali kulekana ndi njira zakale pomwe boma limayitanitsa ofuna kuligulitsa mafuta zita pa Chingerezi amati open tender system OTS. President Chakwera adalingiza njirayi ngati yankho pa chilakolako chakuti mafuta asamasowe pafupipafupi mdziko lino, kuti adzigulidwa pa mtengo womverera komanso kuti malondawa adzichitika pa mbalambanda. Masiku apitawo Amalawi adadzionera pakalapakala yemwe analipo mu ndondomekoyi kuyesa kuthetsa ludzu la mafuta agalimoto pogula mafuta kudzera mdziko la Kenya. Mafuta aja adatulukira kutanga mdziko la Tanzania, ngakhale kuti padaonekanso chifwirimbiri cha mavuto kuti afike muno Malawi. Nkhani yonsetu idachokera ku vuto lomwe lidakuta dziko lonse, vuto lakusowa kwa mafuta lomwe lidachititsa kuti galimoto ziziswera m'malo omwetsera mafuta, mafakitale ena kulephera kugwira ntchito. Zodiac yapeza umboni wakuti task team yomwe idapita mdziko la United Arab Emirates idalangiza kuti alipo mayiko asanu omwe akonzeka kulowa mu mgwirizano otumiza mafuta kuno ku Malawi m'njira zosavuta komanso pa mitengo yomverera kusiyana ndi momwe mwina zinthu zakhala zikukhalira m'mbuyomu. Cholinga cha task team kwambiri chinali kupeza njira zomwe ndi zokhazikika zokomera dziko la Malawi
komanso zapambalambanda kuti pasakhale kukayikira kwa mtundu uliwonse ndinso pa mitengo yabwino. Fana kuno ku Malawi chimene chimachitika ndikuti kuti zimene akunenazo zakuti mtengo wa mafuta akukula mochipa koma mzatiza kuti pa filling station zakhaladi wokwera mumucha ndiye kuti zosathandiza kwenikweni pokapokapo boma lina akakhala ndi program yakuti aziganiza kuti tachite control bwanji because unfortunately tangasiti tikunena kuti isingapange control amene akugulisa. Kusintha komwe President Chakwera adalengeza kutanthauza kuti dziko la Malawi lidzigula mafuta kuchokera ku maboma amayiko owenga mafuta posagwiritsanso ntchito ankhala pakati ena aliwonse. Ntchito yoonetsetsa kuti izi zikuchitika idapatsidwa kwa komiti yapadera yomwe boma la Malawi lidakhazikitsa Government Coordination Committee GCC. Ngakhale kuti m'mbuyomu kunali nkhawa yakuti mayiko ena owenga mafuta analibe chidwi chilowa mu mgwirizano wa malonda amafuta a galimoto ndi boma la Malawi chifukwa chakuchepa kwa mafuta omwe dziko la Malawi limagula. Akatswiri ena m'boma apeza kuti nkhawayi mwina ndi olakwika. Pofuna kufulumizitsa ganizo la President Chakwera kuti mafuta a galimoto ayambe kumapezeka msanga, nduna yoona zamphamvu a Ibrahim Matola inasankha kampani ya zamafuta ya boma ya NOCMA kuti ndiyo ikhale yoyimira boma la Malawi posaka maboma omwe Malawi ingamapange nawo malonda. Sindimayankhulira bungwe la NOCMA kapena mera zikufunika mundipatse nthawi ndisanayankhulire pankhaniyi posachedwa apatulutsa uthenga pa izi. Injiniya Afonso Chikuni ndiye mtsogoleri wa komiti yomwe inapita ku United Arab Emirates kukafufuza za nkhaniyi. Iwo anayankhula nafe motere. Ndinatsogolera timu ya anthu 5 boma kupita ku Gulf region, tinapita ku United Arab Emirates in Dubai, ndiye tinafika kumene kuja tinakambirana ndi OQT imene ndi kampani ya oil ya ku Oman, tinakambirana ndi ADNOC imene ndi ya ku Abu Dhabi, tinakambirana ndi Aramco imene ndi ya ku Saudi Arabia, tinakambirana ndi ya Kuwait KPCT. Mene timabwera tinapereka report ndi mmene anatitumira mu KPC kuti tabwerako report ndi so zomwe tinaona kumeneko zomwe tinabwera nazo zakuti mitengo ya premium ndiyotsikirapo yotsika ndithu mwina katatu kapena ka4 komwe zitolowamo mu mitengo yomwe tikugwiritsa ntchito panopa. Ndiye ndifuna kuvomereza ndi kutsimikiza kuti mbedi zomwe mumvazo ndizoona. Omwe akutitsina khutu akuti mayiko 4 mwa mayiko 5 omwe apezeka alembera kale dziko la Malawi kusonyeza chidwi chawo kuti ayambe kutumiza mafuta a galimoto mu mgwirizano wa G2G. Ndipo komiti ya task team yapereka kale maganizo ake ku boma la Malawi kuti liganizire zopereka ntchito yopereka mafuta ayi ku kampani ya KPTC ya dziko la Kuwait, Aramco ya dziko la Saudi Arabia ndi OQ Trading ya mdziko la Oman omwe adapereka mitengo yomverera yobweretsera mafuta awa kuno. A John Kapito ndi mkulu wa bungwe la anthu ogula mdziko lino Consumers Association of Malawi kama. Ngani ya mafuta mziko mnomo ndiya kala ikuti vuta kwa nthawi yayitali. Pakali panopa kumamva kunena kuti pali breakthrough kuti tapezapo mwayi woti tapeza anthu woti atipanga supply mafuta kuchokera ku zitsime zawo zimene kuli mpangano wa dziko ndi dziko lawo dziko la Malawi kwa anthu amene amapanga mafuta awo. Ndi chinthu chodalirika ndipo tithokoza anthu amene amayendetsa zimenezo mgwirizano umenewo kuti ufike pamene wafika apa ndikuti zija zimene zimakhalapo zozera m'mamiddlemen zimene zimapangisanso kuti mafuta azikwera zikhala kuti zachoka. Ganizo liboma tsopano liyambe kugula mafuta a petrolo ndi diesel ochuluka podzera mu mgwirizano ya maboma osati njira zina G2G kunadza potengera zomwe zikuchitika mdera lino la Africa komanso zomwe ngati dziko taphunzirapo pogula mafuta a galimoto kudzera ku dziko la Kenya ndi madobadoba ena. Kusinthaku kunadza kudzera mkusintha kwina kwa lamulo loyendetsera ntchitoyi Liquid Fuels and Gas Production and Supply Act lomwe adalitsindikiza mu gazette mu January chaka chomwe chino. Zomwe tapeza kuno ku Zodiac mulipoti lina la boma zikutsutsana ndi nkhawa yakuti mayiko omwe amayenga mafuta
alibe chidwi chowa mu mgwirizano ogulitsa mafuta agalimoto ku Malawi kuno chifukwa chakuti dziko lino limagula mafuta ochepa. Maiko asanu aku Gulf omwe komiti yapadera yakuno ku Malawi inakumana nawo aonetsa kuti ndiwokonzeka kumagulitsa mafuta ku Malawi pa mtengo womverera. Ngakhale izi zilitere, ena mkatimu akuti mitengo yotsika yomwe akulonjeza maikowa mwina nkukhala chikole chabe, ndipo kuti mkati mwa chikolechi mungathe kukhala zoyenera kulipira zina zobisika. Koma kodi zolipira zobisika zingakhale za mtundu wanji? Tinayankhula ndi kadaulo wa zachuma Asamu Chiwaula. Tsono kuno ku Malawi chimene chimachitira ndikuti kuti zimene akunenazo zokuti mtengo wa mafuta akugula mochipa, koma mzapeza kuti pa filling station zakhala wokwera momucha ndiye kuti zizofathanyiza kwenikweni. Pokapo boma lina akakhala ndi program yakuti aziganiza kuti okay tachite control bwanji, because unfortunately tangafika tikunena kuti sitingapange control amene akugulisa. Izi ifa atapanga zitenezo apo makozo panga zitenezo koma ogulisa ndiyena amene sangapange control ndipo futa. Kudzipereka kwa maiko oyenga mafuta kuti adzipereka mafuta pa mtengo womverera komanso kutigulitsa zinthu zina zothandiza pa chitukuko ndi mwayi omwe mwina ngati dziko tikuyenera kuwunikira bwino, komanso tiwunike bwino chenjezo loti mwina njirayi ingatigwetsere kuphoma. Tazionapo ndi China. Kusiyana maganizo pakati pa anthu mbomali pa nkhaniyi kuyenera kukhala kofunira zabwino nzika. Opindula ayenera kukhala anthu ngati Suzana Mbulaji Soko waku Abibi Kulunda. Nzika zomwe zikukutika ndi mavuto odza ndi kukwera mtengo wa zosowekera za moyo wawo. Mawa Chance Mloza Banda kuwerenga ripoti ya Trapadera lomwe walemba ndi Imoni Piringu. Mzamasewero mphunzitsi wa timu ya Flames Kalisto Pasuwa wauza osewera ake kuti adzipereke kwathunthu komanso asakhale ndi mantha akamakumana ndi timu ya South Africa mu mpikisano wa African Nations Championship CHAN pa bwalo la Bingu ku Lilongwe Masanawa. Apasuwa ati timu ya South Africa ndi yotsogola m'magawo ambiri kusiyana ndi timu ya Malawi, koma kudzikhulupirira, kulimbikira, kusaopa ndi zida zimene zingathandizire Flames kugonjetsa Bafana. Timu ya Malawi inapambana kamodzi kokha pa masewero 11 amene asewera ndi South Africa kuyambira mu zaka za 90. Sambanda wadza ndi ripoti ili. Masewero alero pakati pa matimu a Malawi ndi South Africa ndi amodzi mwa masewero awiri amene atsala pamene matimu onse akufuna kudzigulira malo ku ndime yotsiriza ya mpikisano wa African Nations Championship CHAN mwezi wa August maiko a Tanzania, Kenya komanso Uganda. Timu ya dziko la South Africa Bafana idzakhala pakhomo masewero achibwerezo sabata yamawa ku Pretoria, ndipo mphunzitsi wa timu ya Flames Kalisto Pasuwa akufuna kuti anyamata ake agwiriretu ntchito kumudzi kuno kuti masewero achiwiri asakawavute. Timu ya Flames imene inatulutsa timu ya Comoros ikuchokera kogonja masewero awiri otsatizana andime yachipulula mu mpikisano wa World Cup amene inasewera ndi matimu a Namibia komanso Tunisia, koma Pasuwa ati masewero alero ngosiyana ndipo afuna kuti anyamata akadzipereke kwathunthu. Wachiwiri wawo ndi Peter Mponda. Tikudziwa timu ina ifuna kubwera kuti tipange ataki takonzekera bwino takhala tikukambisana ndi anyamata kunena kuti anzathu akupanga motere ifenso tikapange motere. Zopsa zawo zimene zingakhale kwa ifeyo tauza anyamata tikupempha kuti achilinga china chilichonse kupita nayo mu game. Ife ngati makochi tapanga mbali yathu chimene tingapemphe nawo ma supporters apangise kunena kuti anthu ali koyenda ntchito itiphwekera. Ngakhale ku South Africa kuli masewero opatsa chikoka pakati pa matimu a Kaizer Chiefs ndi Orlando Pirates amene amadziwika kuti Soweto Derby. Timu imene yabwera kudzasewera ndi Malawi ilinso ndi osewera odziwika amene mphunzitsi wa timuyi Molefi Mtseki watenga mmatimu a SuperSport United, Mamelodi Sundowns, Marumo Gallants, Amazulu, Royal AM komanso ena. Timu ya Malawi inagonjetsa South Africa kamodzi kokha pa 21 July 2001 mu chikho cha Kosafa pa masewero 11 amene matimu awiriwa akumana chiyambireni kukumana koyamba mu 1996. Ndi nkhani imeneyo sotafika pa mtsiriziro pa nkhanizi, koma tisanasiyane tionenso mitu yake.
President Chakwera wapempha olemba nkhani kuti athandize boma kuthana ndi mchitidwe omwe ukukulirakulira ofalitsa nkhani zabodza maka zokhudza chisankho. Bungwe la Malawi Bureau of Standards ladandaula ndi chidwi chochepa chomwe eni kampani amaonetsa ku komiti ya ISO yoyendetsa ntchito zooneka milingo ya katundu. Mulipoti athu ya sabata ino Imwani Piringo akutambasula mtsutso omwe ulipo mboma paganizo logula mafuta galimoto pogwiritsa ntchito njira yodzera ku boma ndi boma lezake kapena ya madobadoba. Mzamasewera mphunzitsi wa Flames wazosewera ake kuti adzipereke kwathunthu akamakumana ndi South Africa m'masewero a mpikisano wa CHAN masanawa. Munayi ndine Happy Mzembe zikomo pokhala nafe tsopano mverani za nyengo. Aupatsirani za nyengo ndi amazi bwenzi losaona nyengo. Tembe za nyengo ya mphepo ndi ya mitambo komanso ya mvula madera ambiri. Mphepo ya mwera ya liwiro la 45 km pa ola limodzi ikuyembekezeka kuwomba pa nyanja zathu kuphatikizapo pa nyanja ya Malawi ya Chilwa komanso ya Malombe kuyambira usiku wa lero pa 3 May 2025. Mphepo ikuyembekezeka kuchititsa mafunde oopsa omwe akhale otalika mamita awiri 2 meters choncho tikonzekere. Kwa Ngabu kutentha kufika pa 29 degrees Celsius, ku Mangochi 28 degrees Celsius, ku Lilongwe 27 degrees Celsius, ku Blantyre 25 degrees Celsius, pamene ku Mzuzu 24 degrees Celsius. Mphepo ikumba kuchokera kumwera chakumvuma ndipo pofika mmawa timu za nyengo yachipeloni madera ambiri. Ku Blantyre dzuwa likuyembekeza kulowa 23 minutes past 5, ku Lilongwe 5:30, pamene ku Mzuzu dzuwa likuyembekeza kulowa 29 minutes to 6. Zanyengo kuchokera ku nthambi yoona zanyengo ndi kusintha kwa nyengo mdziko muno nzomwezi. Nani ndine Dave Tisungane Majawa. Masana bwino. Amakupatsirani za nyengo ndi amazi bwenzi losaona nyengo. Pano munakoza oyendera edukuluku eyo munakhalanyo ochipatala mwakwela kwakhela likavero nohiyana-hiyana. Rembihani mmerero amazimu abiometric awi epilinyo evichiwe pama wakatwawe mwaka viheriwe mwawakuva wakatumopanilena awe mrembi amazimu enupanyeni mmapuroni mmumnapariwa mteko apale aphanyene umafisiwa muzigawo chedeni tuteka awi kimunarembihe duwela nawe nihikuno wadakalemberojo Tiva 30 April 2025 na veto ona akali wakatamiha ukavihiriwa mwawakuva wakati mwapama ochipatala mazimu mawihu ohone lukulu. Boma likamapanga chitukuko chimakhala kuti akupangira anthu ndi chawo chitukuko chimenecho ngakhale kuti si anthu onse omwe ndakatswiri kandi pa nkhani yomangamanga kandi nkhani yomanga misewu komabe munthu umatha kuona kuti awatu awo omwe atumidwa ndi boma kuno kuti adzagwire ntchito ya chitukuko akungovuwazavuwaza kungopalasamalasa komanso kuti apatu zina zake sizikuyenda bwino. Ndikale lomwe mwakhala inuyo mukusowa kuti kodi iyi ndikuona ndaona koma ndiuza yani. Tsopano pali nambala ya foni ya ulere 3056